North Hongkram Langpi Group ahin pen umrangsoan picnic kedam kardom nili bertala thandang pun ezekiel timong lesnang ton pen berta arju point ha beha beper ke klema long setame ining isi do prote kaching thur prabjin lapen klemra pet angbong lam charju seroi lote arju dingkloi pen beha beper asai ke klem chun pameji sonsi ni jangkar benglong anathu North Hongkram ahawar along inut aningkemi abangphu Sanjoy Dera Saike Japon Mesena Joyni alang litum Ajerpo Rajul Terang Ravin Ronghang Rul Senar Lapen Arvin Ronghang Latumbang Po Abitung isi dosi Beha Bepar Anatu Ingcholim alang litum mesen pen ke klempon ajoyne non an don parosose ahem isi mate a family atum alang litum along sai chongda dunsi mithang apiso aso chupareng ilong lo la puson ning kimesen abang phu nangke klang ajoy ni bangso ahawar arlo kisum ki boy atum jung o ason si thekdam long alang letum aking ri along sai chongdat abang phu atum pen an anesan chorapet jipura dimahasau ahawar anathu umrangso golfil alongan ningarong cipidam tangke alang letum ahin pen ningkang sam ningkarong alam thele arju ponsinang Sadgong pen bertala paprangke rival terang report ason lo nilitum North Hongkram along nilitum bangphotum ason si 2015 aningkan ben bang nilitum bangpho group tilam lo asila nilitum group lo tamna choklem dun mate klem rapret ari sanggo tum hat ningkan sekwen botai si nilitum ason ki jui pone pondo asi pining lethosi tame nilitum da dimahasau Felcon kapatitia adi melong sini tu nai julien la kado kawe cu jun lo nilitu mesen pening ngarong cipilong lo kasi ningkan kang tim keklem ke dam kacipiduk peningkan si pen ani si lake kami klem num pen curapet juna pen ningarong aje pen ke banglin la son si cisik pon bom lo nilitu ason pangdang pon bom lo non ke bangji amsuse Klem rapet dam rapet risang ho cepeong pon yang sia kam ta la son sia pangdang pon yang sia thai pon bom la pini wang pet ne de lo thokke kam malong dalang nang ko pini bang thok siket 70 members kan ke dak wang long lo আমাৰ যেটো লাংপি গ্ৰুপে লৈ আহিছে আমি এইটো বহুত আনন্দিত হৈছো আৰু ইয়াতে যাতে মানুহসকলে সবেই আহক তাৰে কামনা কৰিছো তোমাৰ পদটো কি আছিলে এইটো লাংপি গ্ৰুপত লাংপি গ্ৰুপত মোৰ পদটো আছিলে ড্ৰাইভাৰ পদত আছিলো মই কি ড্ৰাইভাৰ আছিলে ডাম্পাৰ ড্ৰাইভাৰ আছিলো আহি বহুত ভাল লাগিছে মোৰ তোমাৰ নাম কি আছিলে মোৰ নাম শ্ৰী কপিল দাস ঠিক আছে 1 2 3 জেচিবি ড্ৰাইভাৰ হয় আজি 9 বছৰ হ'ল চলাই আছো মই 5 পাণ্ডৱ ড্ৰাইভাৰক ধন্যবাদ দিছো আজি মই ইয়াত আজি আহিছো উমৰাংচো গলফিল্ডত আহিছো বহুত ধন্যবাদ দিছো লাংপি এক্সপ্ৰেছৰ কাৰণে বহুত ভাল ধন্যবাদ দিছো আৰু Lemen Bidason Teron Rongke Farkongci Kuiriak ene North Hongkram Kasi nili tumapaan Pini Ani North Hongkram Langpi Group Atum Ake Hai Dera Sangho Terang Sangho Ronghang Sangho Sinar Sangho Bangpot Jelangsi La nili tumapaan Ning Kaparong Adim la belkon along nang ke piyu ke wan ning arong piglot cukup piglo lang tumpan kasi la son thak si abang putin lita la tumolong kacerap ke klem ke dam tun kacerap tun palang tum penan adon ara patumpan apimli tumpan akerap pilo kasi la son thak adet tin ba area tin sita son ke ya pon bang do pulutang te la bangso area long cingthuri puci ni lima thadang pi group bang we ko ke asap so akatora du amat non apila lang pi group punang klang pen la bang thom ning si bang pho aning si ke claim ke dam pen la so lo got ni lita asap so awar sai ke long dun che thek dun long kasi che thandak memu aprang ke ni li
cycle cubek jot amuni non apian bangke bat motorcycle an ke cubek dun long lo alang tum long ka cerap dun alang tum nang ke toy alang tum ke klem ke dang piun e ding ko picun dun la son penapot ni ta ke rap long lo asi an so se alang tum phan anam le he dume papipi dunang la pen alang tum alogot don rap ke klem ke dam tum anta kereng dunia phan alang tum phan suri akadom pajet iglo Pinia Birta lapon sekan tampoi lo, like bom tha Birta Live.